Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом паддзахадон базарадон хызӕджы киоск «Ног бон». Ссарӕн дзы ис 30 федералон рауагъдады газеттӕ ӕмӕ журналтӕ, стӕй республикон ӕмӕ муниципалон прессӕ. Уымӕй уӕлдай дзы балхӕнӕн ис Ирыстоны уагъд чингуытӕ дӕр. Фидӕны ахӕм киоскты нымӕц хъуамӕ суа 200-йӕ фылдӕр. Ацы аз ма байгом кӕндзысты фондз. Уыдонӕй цыппар Кировы, Мӕздӕджы, Дыгуры ӕмӕ Рахизфарсы районты. Ӕргътӕ ам сты зынгӕ къаддӕр, уымӕн ӕмӕ прессӕ хӕццӕ кӕны комкоммӕ рауагъдадӕй ӕлхӕнӕгмӕ. Асламдӕрӕй дзы уыдзӕн газет рафыссӕн дӕр. Проект ӕххӕст кӕны мыхуыр ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты комитет сӕрмагонд паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Разамынд ын дӕтты рауагъдад «Ир». Абон фӕндзӕм майы советон рӕстӕг бӕрӕг кодтам советон мыхуыры бӕрӕгбон. Мӕ абон фӕндзӕм майы мах гом кӕнӕм фыццаг паддзахадон киоск. Мыхуыры фӕрӕзтӕ кӕм уӕй кӕндзысты, чингуытӕ кӕм уӕй кӕндзысты, адӕмы чи хъӕуы, ахӕм хабӕрттӕ кӕм уӕй кӕндзысты. Уымӕн ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг, фӕстаг заманты Ацы газетты киоскты цыфӕнды дӕр уӕй кодтой, алыхуызӕн товартӕ дзы уӕй кодтой, фӕлӕ дзы газет нал уыди. Адӕм газет кӕм балхӕдтаиккой, уый нал уыди. 150 фылдӕр уыдзысты ӕнӕхъӕн Ирыстоны, алы районты дӕр уыдзысты ӕмӕ адӕмӕн сӕ бон балхӕнын уыдзӕн, цавӕр газет сӕ хъӕуы, цавӕр чиныг сӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ Ерма иу хатт дӕр ма зӕгъын, ирон чиныг кӕм балхӕна лӕг, ахӕм дукани нал, уыцы дукани дӕр йӕ рӕстӕджы ауӕй кодтой. Ныр та ацы киоскты уыдзӕн ирон чингуытӕ балхӕнын, мӕнӕ Ирыстоны рауагъдӕдты цы чингуытӕ уадзынц, уыдон балхӕнын.